Daði, Orri, Andríes, Viðarsson, Ásgeir. 5-6. Svo er þetta bara Erika, Kolla, Jason, Valur, 3-4, Jónas, Freyrík, Tan, Gisli, 1-2. Nei, ég er ekki alveg skýt. Það byrjar þetta bara á einn. Við skulum halda góður dampi í góður. Ég sko, ég rámt að svöra. Þetta ekki vitlaust. Sjötta 15. Já, það er fyrir miklu. Ekki? Það er líka bara. Það er dreifabræð. Það er líka. Það er líka. Ég skrifa hérna. Þú veit það? Já. Systkinin. Já. Skrifar öðrum megin. Dattisvelli. Þessi baki á fyrstu dag. Nei.
sinn tíma í. Já, já. Já.
orðið svona hakkasvipur á það. Nei. Nei. 2021. Já, 50 eitthvað. Þetta er svo lélegt með þessu, Jesús. Ja, skal vi se, Jesus. Já. Það er 60 38.
Æi. Svo fyrir. Var rétt. Fáum ekki skamma. Hvað er 51? 41. Bara reyn tótt. Það var ekki rétt leið. Það er ekki. 20 sekundur. Oh my god. Hvað eru lúkbíluna? Skriftíkan sko. Við skilur nýja sko, það greipið á búðaðinu sko. Ekki nýja sko. Það var bara klár. Það var sögurkínu. Búrðar.
Näin mun pulla. Sori. Ja så gick det till bild. Så flott. Det er bare, det er mye godt. Stein og lág í dag. Já, det gerir það. Sko það fyrst að vera núna líka. Jesus minn.
Sollte Würde nachgehen.
Nee. Pidäs tästä. Min axel. Svo fastir prófa einhverju nýja að opna þetta.
En það er ekki til eftirbreytni. Ég lista það. Já, hann var að hópin á það sko.
Hej, Morgan.
Það ekki. Það klúðraði það maður eiginlega ekki bara. Svo 101 varst alltaf bara. Ég var að eiginlega sem umlæði ekki hérna 58 sem ég eftir ekki sko. Það er ekki alveg. Þetta er ekki. Eitt í verður það.
Ég held með því svo. Já. Nei. Já, það afleitt sko. Rúbik, hvað er slæm? Já. Já, ég er klár, bara það er lúkla. Það er búin að bara. Já.
Jesús. Jesús, minn almáttugur. Jesús minn.
Jesus Kristur. Ég er búinn að vera í allan tíman. Ég var ekkert að segja hvernig frá þessu. Fólk með svo byrjar. Það er ekki vel ekki. Það breyst ekki sem þess. Þú erum að búla það kjálf. Þú erum að búla það kjálf. Ég er það sko. Búla. Ekki sammála? Já.
byrja með því að það bara senda hann hvað er þetta? Mættir öll? Ég veit ekki. Það er ekki gróða að dráða sig fyrir það.
gera þetta í legg 2. En ég ætla að segja það, svona ólík sjálfið sko. Já, mjög. Ég er bara búinn sko. Alltaf eitt leik, svo er það svo búið. Ég var fín fyrst og Já. Svo búið, þú fín fyrst þegar þú notið í blöðu. Já, ég fín notið honum og Axel.
Ég geti gíla. Það er ekki.
Þín æfing fyrir úrslitakeppni, það æfing skipt fólk. Að vonast til að lenda mútið þessum mætti. Já, það, æfa það. Já, það vinnur fyrst. Það er svo mikið. Það er vít.
Kæra ákomið að útslættinum. Við spilum bara sama og í riðlunum, besta 5-3. Núna sérst mæta þessi lendi í fyrsta, öðru og þriðja og fjórða. Eru 16, Jason Ed og Júlían Máni. 15, Jónas Helgason og Sævar. 14, Valli og Rikki. 13, Nonni Sæm Ásgeir. 12, Björnur, Kristi. 11, Jóhannes og Gunnar Máni. 10,
Pétur og Axel, 9 Sverrir og Kolla, 8 ég og Trausti, 7 Hans og Brynja, 6 Valur og Gunnar, 5 Axel og Silvalur, 4 Sigurmann og Erika, 3 Benni Hend og Friðjón, 2 Orri og Breki og 4 Ká. Það er bæinn og allir komin áfram, fórstalltap. Og svo bara þeir sem að taka okkar í fórstalltapinn og það er að vinna alltaf áfram í 16 manna úrslit. Tískip. Það er bara mig. Þetta er alveg ekki lengi.
Já, gerði ég á þig? Eitthvað?
Það var bara að vera að breyta það á það.
betur að það er í hérna fórskapinu. Hvað segir þú? Ég hefði verið gaman að fara í fórskapinu. Já, ég var bara alveg. Snjáta á þessu. Næstu það að stilla þér þarna? Bjarni? Nei,
Herðu, fyrir Borgarbyggjarinn, hann kom í honum. Skapti 2, Kristinn Helgason og Geisli Reynsson. Skapti 10, Olbjörn og Tan. Leikinn í 16 úrslitum. Leikinn í 32 manna, skapti 3, Jónas Helgason og Axel. 4, Jónas Helgason og Júlían Máni. 5, Ásgeir og Erika. 6, Svenni, Sveins og Róbert Helgi. 7, Sunna og Frikki. 8, Gunnar Óli og Dóra. Svo er það 12, Andri Geir og Sýskötur. Utanflagi og Andri 9. Þannig að Trausti og Breki sér í ká. Það er mest að 5, eins og það er niður. Hann er farinn. Það er góla. Ég bara fórsetið núna. Ertu búin að æfa? Já. Hvernig var það? Já, ok, hérna myndum við það. Hvað férstu? Stefnu. Já. Þú ert hér. Þú þarf að skrifa fyrir mig, Axel. Ég er hér. Þú ert hér.
Hér, já. A-keppnin, spjaldi 1 að Sævar og Jón Sæm, 10 Hjörtur og Leyser, 11 Pétur og Sverrir, 13 Orri, Valþór, 14 ég Brynja, 15 Sigurmann Friðjón, 16 Valur og Axel. Litti Valþór, Jason og Sverrir. Tilbúið. Já, ekki bara. Úlið.
Ai. Djöfull. Ja. Þetta bjóra? Já, sorry. Ég er bara glaður.
kemur raun. Þú sér að ég... Já. Þetta sé náttúrulega... Já. Jesus. Alveg komið til Ragnar. Sem vinnur mér að ég mjög meira fyrst næði. Já. Samt að spila vel. Já, þannig. Já, ég var svolítið sko. Það er kannski síðan sko. Það er svona skemmt að eftir að... Já, ég er alltaf. Það var sem þetta.
Nej, jag vet det. Men ändå.
Grazie.
Vá. 16. Geggja splít. Það er alveg leggur. Já, reglulegur. Það er svona efst á sama karpa sem hann er. Það er eftir á ómar.
En ég ekki að það gengið til það. Mannsteður og græði.
Thank
Getum við hérna haft hérna þetta er ekki 26. Svoleiðis.
Hvað sér þið? Já, tekið bara.
Betra en hafa. Verðum við ekki? Já. Vil ég fá, þú veist, allir með það næst. Samt að það er að... Já. Hvað ert í skóinn?
Svali. Búið? Já. Tapar 83 í hálfleik. Hver vann? Friðrik, til hamingju. Konan var að kaupa bílun og segir hérna, þegar maður taka myndaðar, þetta er ekkert að selja sér og það skattur láta hverju vera. Hvað sagði þér? Ég láta ekkert að segja skattur og við finnum einhverjum tinningu. Ég fæk einhverja athugasemd um daginn. Aha. Æ, maður veit aldrei. Já, hérna bakgrunur ekki var unni. Sést hérna að þetta bakgrunn. Gekja. Það skiptir einhver máli þegar maður er að spila úrslita. Ég er dregin inn. Já, gerðu það. Ég náðu 180. Æ, nennuðu hérna að slappa á streyminu. Hvernig gerir ég það? Það er á töfum á 2 stendur hægur á hálfinu, stendur stopp streymi. Það er